ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើសម្លតាមញ៉ាំជាមួយផ្សិត4មុខដែលខ្ញុំដកពីព្រៃ Hello everyone, today I'm going to cook Tomyum soup with 4 different kind of mushroom that I foraged from the woods គ្រឿងផ្សំដែលយើងត្រូវការ ingredient ម្រះព្រៅ holy basil ម្អម rice paddy herbs set hands of the wood mushroom set ផ្លិតពណ៌ស oyster mushroom set ផ្លិតពណ៌លឿង golden oyster set ពណ៌លឿង honey mushroom ស្លឹកគ្រៃ lemongrass ស្លឹកក្រូច purple lime leaf ម្ទេស chili pepper រំដេង galangal គ្រឿងTomyum paste ទឹកត្រី fish sauce ខ្ទឹមស garlic ម្សៅស៊ុបមាន់ Chix powder ម្សៅអំបិលខ្ចី green tamarind powder ប្រហុក fermented mudfishឥឡូវនេះយើងនឹងទៅចំការទៅកាត់ម្អម Now I'm going to my backyard and cut rice paddy herbs កាត់ស្លឹកក្រូច purple lime leaf ម្រះព្រៅ holy basil ស្លឹកគ្រៃ lemongrass ម្ទេស pepper ប៉េងប៉ោះ tomato នេះគឺជាផ្សិតដែលខ្ញុំដកពីព្រៃ This is fresh mushroom that I foraged from the woods បន្ទាប់មកយើងនឹងត្រាំអំបិលជាមួយទឹក Now we can soak salt into water in order to clean mushroom របៀបដែលខ្ញុំសម្អាតផ្សិតនេះបេះម្ដងមួយ This is how I clean hands of the wood cut one piece at a time looking for dirt in the spore រួចហើយយើងយកទៅត្រាំទឹកប្រហែលជា10 minutes After that we soak it in water for about 10 minutes set ផ្លិតពណ៌លឿងយើងធ្វើដូចគ្នាដែរ For golden oyster is the same process ផ្សិតពណ៌សក៏ដូចគ្នាដែរ Oyster mushroom the same process ផ្សិតពណ៌លឿងក៏ដូចគ្នាដែរ Honey mushroom the same process of cleaning បន្ទាប់មកយើងនឹងសម្អាតបន្លែដែលយើងបេះពីចំការ Now we can wash all the vegetable that we pick from the gardenបន្ទាប់មកយើងនឹងកាត់ពោតបារាំង Now you can cut okra កាត់ប៉េងប៉ោះ cut tomato រួចហើយយើងនឹងកាត់ត្រី Now we can cut catfish បង្គាស្រស់យើងបកស្របកចេញ Shrimp we peel off the shell ឥឡូវនេះទឹកដាំពុះហើយយើងនឹងបង់ស្លឹកគ្រៃ Now our water is boiling we can add lemongrass ស្លឹកក្រូច purple lime leaves រំដេង galangal ខ្ទឹមស garlic ប្រហុក fermented mudfish ទុកឲ្យពុះ let it boil បង់ត្រី
catfish បងផ្សិត hands of the wood mushroom បងផ្សិតផ្លិតពណ៌លឿង golden oyster ផ្សិតផ្លិតពណ៌ស oyster mushroom ផ្សិតពណ៌លឿង honey mushroom ពេញប៉ោះ tomato ពោតបារាំង okra បង្គា shrimp គ្រឿងTomyum paste ទឹកត្រី fish sauce ម្សៅអំបិលខ្ចី green tamarind powder ម្សៅស៊ុបមាន់ Chix powder ម្ទេស chili pepper ម្រះព្រៅ holy basil ម្អម rice paddy herb ឥឡូវនេះសម្លយើងឆ្អិនហើយ now our soup is done ខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនណាស់ដែលបានតាមដានមើលនាងខ្ញុំសម្លតាមយ៉ាំ Well, I just want to say thank you for follow along with me how to cook Tomyum soup with 4 different kind of wild mushroom that I foraged from the woods.